D'Liewesqualitéit steet am Mëttelpunkt vun alle Beméiunge vun der Regierung an d'Infrastrukture sinn e ganz wichtegen Deel dovunner. D'Leit froen sech, Wat fir eng Schoule kréie mer, wou kréie mer se? An do si mer immens frou, datt an deem Domaine ganz vill gebaut gëtt, beispillsweis de Mamer Lycée, wou 1.000 Leit zousätzlech erakommen, wat och beweist, datt déi Décisiounen, déi mir scho viru Jore geholl hu fir dee Site erauszesichen, déi richteg war. D'selwecht wéi d'Europaschoulen, dat mécht och den europäesche Site Lëtzebuerg méi interessant. Am Stroossebau geet et och ganz schnell weider. Et ass immens vill Aarbecht ze maachen, besonnesch ronderëm d'Stad, wou sech all Dag d'Leit ploen, fir eranzekommen, wou eng ganz Partie Verbesserunge gemaach ginn op der A3, der A4, op de Kräizer, wat och d'Sécherheet verbessert a virun allem d'Staugefor erofsetzt. Och an de Schinnentransport gëtt investéiert. Et ass wichteg, datt eng nei Gare gebaut gëtt tëschent Schëffleng an Esch, fir och déi Leit opzehuelen, genausou wéi e Park and Ride op dem Kierchbierg, deen direkt un der Tramsschinn läit, déi elo kierzlech fäerdeg gestallt gëtt, déi mer onbedéngt mussen hunn, fir deenen dausende Leit, déi awer am Findel a ronderëm de Findel schaffen a sech beweegen, och kënnen eng Chance ze ginn, do propper ze parken. Zur Sécherung vun der N 7 am Norde gehéiert och nach e Stéck, wat net virgesinn ass, wou ech d'Ministesch och gefrot hunn, wéi et mat der Sécherung zwëschent der Houschterdéckt an Housen ausgesäit. Och do gëtt weider investéiert zu Housen am Contournement an et ass och virgesinn, dat nach an der nächster Zäit d'Aarbechte lassginn fir d'Securisatioun.